Ta saluhuna adorak somarsaur hita dohot hatan itu hatta jumulu mahita martangiang asini roha madihamu doho dame na sian di bata ama doho sian anakna Yesus Kristus tuhatai. Amen. Hatan itu hatta nagabe turpu jamita di partangiangan di bagasa tikion tarsurat do di Ester bidu 5 ayat 1 sahat 2 ujaha majo isini turpuki tutonga-tongata jala tepeti hukma di bagasa rohat tabi songonom madidok tole patuluarihon marpahean harajau masih Ester jala jongjong di alaman perbagasan mardonokko jabuni rajai todong ni jabuni rajai tahe alai hudul di habang saharajau nei anggo rajai di bagasa jabuni rajai todong ni pitu ni jabui jadi dung di ida rajai si Ester jolma ni rajai jongjong di alaman lomo marohani rajai marnida si Ester laos disurduk kor rajai matu si Ester tukot harajau sere na di bagasa tanganna dungi di pajono si Ester ma laos di jama ma ujung ni tukot harajau ni dungi ninna rajai matu nasida ahadona hurang diho ali Ester jolmani raja jala ahadona pinangi duni roham sahat rodi satongani harajau ni ikkol lehonod do itu ho alai ninna si Ester ma molutung denggad di rohani rajai say roma rajai rap doho si Haman sedarion tu panggalangon nahu pauli di ibana dungi ninna rajai ma harusi lumadoko kamu si Haman pasauton hatani si Ester jadi dung ro rajai doho si Haman tu panggalangon na pinadiri ni si Ester makuling ma rajai madok tu si Ester duk sobu rohana minum anggur ahado na pinangido ni roham ikkol lehono do itu ho jala ahado sihol ni roham rodi satongan ni harajau ni ikop pasauton do jadi ninna si Ester mamangalusi pangiduaku doho sihol ni rohaku oddo molo asi rohani rajai marnida au jala molo denggan di rohani rajai mangalehon pangiduaku doho pasobu sihol ni rohaku say roma rajai rap doho si Haman tu panggalangon nahu pauli di nasida jadi mersuguk mabahenokku khobar tu hata ni rajai ima sahakna donga saha porsyaon mulu masa hagugutan di sada-sada keluarga pola hirana terancam masa depan ni keluargai totu busisau ma memikiri boha jalan keluarna nakpe balga resiko nekon adupanna bakasipata hirana saha tu na mempertaruhkan nyawa alai mulubui doi dirajumi gabe jalan keluar perjuak konon ni keluargai doi asa malua sian hagugutani hira songonima sibikka sini turpukon dinaborhat si Ester madapoton raja Xerxes manang raja Ahasweros atik pe ratu donian si Ester manang jolma ni rajai manggatihon si Wasti alai hobbar tu peraturan na berlaku di harajau ni dang bui sembarangan madapotor rajai ikon na jinu ni rajai do mula dong halak na so jinu ni rajai ro madapoton sada do patikna ikon marutakko sa do halak na roi alai molo disurduk kor rajai do tukko harajaun sere tu halak naroi bamangulu meibana budi tajah di Ester 4 ayat 10 sada jadi atik penang di boto si Ester sedapat tang bulud do moloro ibana madapot tor rajai soalan na jinu alai demi keselamatan ni keluarga besar ni halak Yahudi namaringanan di harajaun ni si Xerxes ujui barani do ibana madapot rajai jalanunga siap ibana menanggung risikona bahkan sahat tunaguan hosa petaho didok Ester 4 saplonom molo tung maguau bamago autusi ahado huroha namasa ube pola borha si Ester madapot rajai soala na jino ay diboti ibana do aha risikona ikkom marutakkosa donga saha porsyaon adorang sota putihi nagai bibarita nauli dihita siat turpukon dengkado jumolo ta pehutihut
puasa polai korosiester madapotor rajai. Disadatiki dipabaki Raja Xerxes do sahalak na marguar si Haman gabi Perdana Menteri di harajaonna. Tardok orang kepercayaan ni Raja Ima si Hamanon. Jala tumiburu jabatanna sian akka pembesar-pembesar na adong di harajaoni. Ya si Hamanon ima pinopar ni si Agag, raja ni hala Amalek. Jala hala Amalekon tardok musuh bebuyutan ni bangsa Israel do ditikii. Dukon nako jabatan ni si Haman gabi orang nomor 2 ni harajaoni. Di paret tahun ma asa saluhu na poso ni rajai akka na adong di istanai doho dipitu ni jabu ni rajai ikom marsoba tu si Haman ikom mersinggang di juluna. Alai adong masahalak na margoar si Mordahai dangulu marsinggang manang marsoba. Ia si Mordahayon ima iboto ni si Esther anak ni bapa udana. Si Mordahayom ma napagudang-gudak ko si Esther dung yatim piatu. Jala si Mordahai do na majuju si Esther asa dohot mengikuti seleksi gabi ratu di harajaoni manggatihon si Wasti. Ternyata laos si Esther do dipilih rajai na gabi jolmana. Alai jaloro ditonahon si Mordahai na sujadi pabuah-buah ni si Esther yang gobangsona. Ra asa unang gabi pangabati doi di pen seleksianna gabi jolma ni rajai. Songonima partodongon ni Esther tu si Mordahai. Jadi dung diboto si Haman nasodoho si Mordahai marsoba manang marsinggang di juluna tarimas meibana. Lumubi dung diboto ibana si Mordahai nasian halak Yahudi ima musuh bebuyutan ni bangso ni si Haman. Donga saha persyaun alai maliahu manang mamek metudo di rohani si Haman. Mulutung laluhonon na tanganna manang uhumna holan tu si Mordahai. Sianima dalanna gabi ditahirohana ma naing mangaredepon manang memusnahkan nasa halak Yahudi na adong di harajaon ni si Xerxes. Dungi lau pasautot tahinai di pangidu ibana ma persetujuan sian Raja Xerxes. Di ibana ma surat na marsahap titin ni Raja Xerxes. Laos dibagihom ma surati tugan uluat. Babua ditikki na binuhulna ikok pusaon nama nasa halak Yahudi na adong di harajaoni. Ubege tahini si Hamani mangangguk badar jala mengadungi ma si Mordahai di tonga-tonga ni hutai. Diribahi ibana mapahyanna jala marulos taki do sirabung maibana songot tadda bergabungan. Laos songonido nang dia kaluat hasahatan ni surak paretai. Masa rotong pergabungan besar-besaran di halak Yahudi huhut marpuasa. Alai hati pesongoni balga ni parmaran naik komasa. Yanggo si Mordahai dakpit termenyerah manang putus harapan ibana. Lau do ibana 77 ni jabu ni rajai. Dung di ida akka pangurupi ni si Esther haroro ni si Mordahai i di pabua ma itu si Esther jala disuruh si Esther ma akka pangurupi nai lahu manukun ahana masa. Dung di pabua nang martahi si Haman laho mangaredepon na salak Yahudi na adong di harajaoni. Dipangido si Mordahai ma si Esther asalao madapoton Raja Xerxes mangido asin rohani rajai. Inama dirajumi ibana jalan keluarna. Anggiat ulo rajai mangodihon na sida jala malua siam marabuluni. Ima sibik kasina ubay pola dibaranihon si Esther madapotor rajai songon na tapetihu diturpukon. Ati pediboto si Esther do resikona moloro madapotor rajai soala na jinu. Alai demi keselamatan di bangsona doho keselamatan na songon halak Yahudi molutung mago pehosana ala ni peraturani nung siap ibana. Dipangidu si Esther ma
asa saluhut halak Yahudi rak marpuaso saleleng tolwari mangido pangurupion siya debata. Duksidung na marpuasoi ibana rap doh saluhut halak Yahudi. Diari patuluhon borhak masyester marpahian harajaon madapoton rajai. Donga saha persyaun ternyata dung di ida rajai siester jongjong di alaman lomo marohani rajai mernida siester. Laos disurduk rajai ma tukot harajaon nai tu siester. Dungi laos dijama ma ujung ni tukot harajaoni. Artina dang marutakosa beibana dinaro madapoton rajai. Laos disukur rajai do peibana. Ahado na hurang diho ali Ester. Jala ahado na pinangido ni Roham. Sahat rodi satonga ni harajaoni ikkollehono do ituho ninna. Nakpesongo ni denggat tawaran ni rajai dak pola gabi tergiu ribana disi. Ay terkadang ditorop halak molo dumdo ditawarhon arta manang akaparutungan olo do gabi buyar manang gagal akamisinahian. Anggo si Ester hok do ibana di misina madapot rajai ima laho mangodihon bangsonai. Dungi bisuk do si Ester uju na sinukun ni rajai dak pitor disi dihatahon ibana na solok di rohanai. Alai mangudang laho mangan di bagas na do didok ibana tu rajai rap doho si Haman. Didok si Ester molutung denggad di rohani rajai say Roma rajai rap doho si Haman sedarion tu panggalangon nahu paulin ibana. Ima na dia opati. Las do rohani rajai atong diului do udangan ni si Esteri. Jala maloro ng si Ester majaha situasi do kondisi. Nakpe naung ro rajai doho si Haman tu panggalangon na pinatupan ni si Ester binasadari i. Jala disukur rajai ahado na pinangido ni Roham. Alai dak pitor dihatahon ibana do pe pangiduan nai. Justru di pangidu ibana do muse tu rajai. Asaro mersuguk nei muse tu panggalangon na paduahon si patupaon na. Disipe pabuahon ni si Ester pangiduan na tu rajai. Dongan saha persyaon diuduk ni turpukon mula manasida siap panggalangoni di bagas las nyawa. Jala si Haman gabi dia ibana doi patab bahasa ngaponna. Jala dihagijakon ibana doi dijolo ni jolmana dohot akka ali-alena. Alai ati pesongoni dak sobudo perohana mardingo si Mordahai naso ului marsinggang tu ibana. Disepakati na sida ma pajongjong tiang gatungan tu si Mordahai. Alai mangula do debata pahusorhon tahi na jahati. Dang diboto si Haman gabi tiang panggatungat tu dirina do muse. Diuduk na dung dipabuah si Ester pangiduan na tu rajai ima tarengot tu tahi na jahat ni si Haman. Nalaho mga redepon na salak Yahudi na adong di harajaoni. Tarimas marajai. Diuhum masih Haman. Siani taida ma asin roha ni debata mida bangsonai. Marhite Raja Xerxes. Ditangiho debatado alu-alu ni si Esteri. Mangula do debata. Dipatu pado asin rohana tu si Ester doho tu bangsoi. Gabi malua manasida siam marabuluni. Dipadua dibatado nang si Mordahai siat tahi jahat ni si Haman. Jala dipabakit do ibana gabi saramoti arta ni si Ester. Alai yang go si Haman partahina jahati. Diuhum debatado ibana marhite Raja Xerxes. Digatukod ibana di tiang gatungan na pinajongjong nahiat tu si Mordahai. Jala bagas dohot akka arta ni si Hamanipe gabi di pasah rajaido tu si Ester. Dongan saha persyaon nuaing dia ma si putihatta siat turpukon. Naparjolo di turpukon ta pewitihu do kepedulian ni Raja Xerxes marnida si Ester naung jongjong di alaman istanai. Dungi pitor radedo rohani rajai
majakon haroro ni siester, marhite na manurdukon tukko sere, jala diturpukon, pola sapi 2 hari rajai manukun tu siester, ahado na hurang diho, ahado na pinangido ni roham ninna. Artina kerdo rajai, perduli do rajai di haroro ni siesteri. Laos tudu-tudu doi taringot tu holong itu hatai, nadau lebih peduli majakon doh manangihon akan arau tibana di bagasan hapor siaon. Dak ya ditulak Tuhani manangisi penarau tibana. Bahkan di dok tuhatta Yesus do. Roma hamu tuau, hamu akan naluja jalan asorat asahu pasonak kamu. Matius 10 ayat 20. Ima patuduhon pabua perduli do tuhatai di ngulutta. Jala tangi do tuhatai dia ke alu-alu natapasa di bagasan hapor siaw. Alani i haroroni siester madapot terrajai di turpukon gabe lampatugu hapor siaon doh pakirimot tamai di Tuhani. Moloro hita tu Tuhani merhite akatang yakta manang merhite akka ibadahta tuk sehiado ditulak Tuhani. Molo masa pe hagugutan manang akka parukilon ningulu unak pitor pikiran manang diri teta pangasahon. Alai ro mahita tutuhattai. Tuibana mahita juju. Ibana ma naseta pangasahon. Ai ukap do tuhattai majakon akkana ro tuibana. Jala tinggil do tuhattai manangihon akkana juju di bagasan hapor siaon. Jala pos marohatta. Hato manang lebat hobar tu pangatur ni Tuhani. Sai patongonon na dodalan asa malua sian akka parukilon ningului. Alani hunang maddaw siat Tuhani. Alai dapot temma Tuhani jala sai tu Tuhani mahita juju songo guar ni minggutta info kafit. Juwon na maaw jadi alusakuma ibana. Napadua hon marhite barita ni si Esteron laos sunggul-sunggul doi nang dingulutta. Asa songon persitutuon ni si Ester doho si Mordahai na mangodihon bang sonai manang ngulutta. Songoni nang kepedulian ni Raja Xerxes manangihon alu-alu ni si Esteri. Nakita piattong naeng marade gabe ula-ula ni debata. Rade manangihon doho mangurupi akadongan asa malua sian akka hagugutanna. Jala sebalikna dipaholang ma akka tahina jahat songon si Hamani. Alai ikon gabe partahi jala parroha na panguluhom mahita. Songon tuhatta Yesus naung manubusita sian hamagoan tuhanguluan. Amen. Martangi yang mahita. Moleate mali Tuhan di hatam na kubigihami. Tugu-tugu mahami madalani ngulu namion hobar tulomo ni roham. Di bagasan Yesus Kristus martangnya kami. Amin.